Nyob zoo hnub tshiab na, hnub no ces peb rov qab tuaj mus cog liaj os. Hnub no ces hnub peb cog peb cov liaj pem uas tim tog tsev no na. Peb kuj lab peb tug zog coob coob kawg li thiab os. Tej zaum ntshe muaj 20 ntau leej ntawd thiab na. Ib co tseem cog ua tom kwj ha tod lawm. Ces peb cov liaj ces yog cov no na. Ces peb cog tav su seb tau zog tas ces thiaj li tau so na. Nyab ntaj lawm cov, hnub toj siab ces cog liaj li no xwb na. Lawv ua nchaiv xwm ni. Peb cov yub nplej no ces twb dhau tau ntev ntev ces yub nplej twb daj daj na. Dhau tau plaub tsib hnub no lawm. Tsis khoom tuaj cog ces yuav tsis tau ua laib liaj ces peb cov nplej twb daj daj lawm lam cog xwb os. Rau peb cog nplej ua ke na. No peb kuj tau peb tug zog thiab, tej zaum cog tav su ces tag thiab lawm. Kaum yau os. Cog liaj tas na, kaum yau doov mas. Peb lab zog coob coob na. Peb lab zog coob coob ces twb cog peb cov nplej tag li no. Cog tag nrho na, cog puag pem los na. Puag pem uas muaj ib koog qab hav zoov pem, pem los tag nrho. Tej no na. Cog tag nrho ces. Cog tas nplej, peb mus so tav su os.